We almost weep. Akap jong um chu theng ta sei ta na. Akap jong ti chu emotional feeling khat kinei ta chu um te. Hilai an kiphah le, jam, ka hing tai, ti na. Okay. Amasapen in, hiche video hin ve jouse, ka nam mipi te ho jouse, lemna kahin bol e. Tunia hi Brother Johnny toh kimaito, kihoulimpina ana neiu hitin. Ipi hile tunia, alhangpia ana sei diu topic chu hile, date 3 ningkum gal hung kipat nia, phai sunga thil adinmun ho, tengle ichan geiya gentheina thoh uva, tengle ipi ti ana kisinsah uva, hung sohcha doh ham ti ho chu ana seikhom diu ahin, chule, kipat theina din aman self introduction kiti ho hin bol le kipa um inte. Kipa um e, Umang Boy channel, YouTube channel a chomkhat sharing nei thei dinga, Pathen in damna phat phai pi jiuvin, Pathen chunga kipa um in. Ka min chu itile asei tan Johnny ahin, Langol Imphal a pat hung jamdoh kahi ve, hichan chu keima self introduction hi mai intin. Ahile, Langol a hi kum, iti kum a pat a nana chen pan ham ahilou le na, naneo a pat a nahung seilen na mun ham ti chomkhat hin sei. Langol hi 97 a pat a kahung um pan u hite. Oh, chule cheng mong mong ti na ta na le. Ka penna vang hi pon ahinla, ka seilen na hi Langol chu na. Oh. Le alhangpi a phai sung hi henge mi tampi chu kium na na. Jongle Langol hi, kei hi ni vei thum vei ho ham bou kache in. A detail vang chu kahe pon. Langol a hi eimi in hi alhangpi a ijat ho ham le tengle, ipi ti kimanchah ho na. Themkhat hin sei. Eimi veng lah dinga Langol hi thengtah sei dinga chu phai sunga dinga alen pen khat tina ahitai. Quarter seh seh louvin anoi langa jong Hebron Veng, Spring Villa, Gamngai Veng, Hill Colony, aban le, tua i sopi ho, Vaiphei Enclave ti khat aum in na. A household chet vang chu kei pon ahinla, maximum Langol a atamjo chu eimi lang ahi. Alhangpi a in hi ijat hoi? In ho hi khat a data collection chet vang chu kei pon ahinla. Quarter khu 600 ahin na. Anoi langa eimi veng seh seh solin a khu kahet khel lou le, kasei vang kasei dih lou den ahinla. In ho vang hi 300 plus vang hi ding tai. Ele. 1000 vang chu nai lam ti nai tai na. Ami strength vang chu tile tam e na. Insung a mi li mi nga hile chun strength chu tam a tam tai. Ele, eini topic lang hung lut ta tin na. Gal hung kipat hi date 3 hi na, ningkum ahi tan. Tu hi kum khat alhin na chu avang chu ahi tan jongle. Gal hung kipat nia hi, mi jousen alhangpi a chu koiman hichan gei hi, hichan a i kidou diu hi koiman tahsan pon na. Ateng le hiche gal kipat nia chu nang hoilai mun a na um am, ateng le gal hung kipat a thu hung bui bui a chu ipi ti kigotna na nei uvem ti chu chomcha nei seipeh. Kisei le gal ahung kipat hi, hichan a hung so ding vang chu koiman akitahsan poi na. Gal hung kipat ti jing tale date 3rd May ni a hi Peace Rally Churachandpur a um e ti chu akihe in na. Hiche chun, hichan khulanga chaos ti dam. Ahung so ding chu koiman akitahsan pon. Ahinla hiche ni a hi kei hoilai a ka um tile, in a ka um hi na, Langol a in a ka um in. Aban le, sunilum kei in a ka um in, nilhah lang hin, ka loipa, ka classmate, high school classmate khat. SSB PET exam bol dinga hi hung ahin na. Chuchu kei hin Jiribam parking a ka pick up ahin. Gari a ka che in, nilhah na ka che in. Ka che pet na chu, Churachandpur lang chu boi dan ahi tai. Ahi chu, hichan gei a chu, aboi ding chu kihe lou, ema, kei nung kihe lou ta be hin na, hichan a aboi ti chu. Ka loipa ka pick in, nilhah langa ka hung kile hon in, ka loipa ka lah pet na chu ka u hin, ka um lou a chu call hi, ina bol bol jing dan hi, gari ka tol a chu kei chun ka het lou na. Cha hi, Langol ka le lhun a hi, in ka lhun masang ka loipa ka drop in tin, ka to le, phone ka vet le, miss call nga lang um in. Kei chu ka u chun imo call call lou a chu na. Miss call nga lang um a chu kei chu thil khat hi boi um in te tin, ka le call in ahile. Hoilai na um ham tin. Loi ho ka pick up he. Chuin kahung kile tai katin tile gangchel in ahungin, Churachandpur lang hiti khati aboi tai na, ipi to diu khepon, Langol a KW, LKW, ipi kahai te in KSO min, welfare min amaho hin. Tuni lah hi koima ipot lou diu ahi, mi jouse insunga confine ihi diu ahin, ipi asoh khepoi tin, gangchel in ahung kilen atin cha chu kei chi jou ahi. An kakihou chai chana in kache suh tai na. In kache suh ahi, akisei sao le in kache suh ahi. An kaneh uvin, ka u in, aboi to e, pam a pot hih uvin, atin chua. An kaneh chai uva hi family prayer na. Insung maicham kasem uvin, kasip chai uva hi, ka imun u ahitai. Hichun chu, a first night ni experience a ti ti ta na. Adang dang kisel na ho ipi pi ho chu next statement ka kisei ta le na. Ele lhangpi a chu date 3 ni a vang chu phaisung vang chu boi lou lai ti ding ahi mai na le. Date 3 ni a hi, sun lang vang chu normal si na. Ma um poi. Jan a vang chu New Lemlel a dunga church ho ana hal pan u ahitai. Hiche a pat a vang chu, ni jan itself. Date 3 jan a chu na. Sun lang vang chu normal hi mai u se movement, everything na. Hele nilhah lang a chu, Churachandpur lang a hung ti boi phet na chu, halkhat extremist group ho jong hin, Meitei ho hin. Veng sung lah a eimi church ho na. Especially New Lemlel a dunga chu KBC church ho chu ana hal pan u. Cha chu nge Langol lang chu nilhah lang a, date 3rd May ni a chu Langol lang church ana hal pan tauve. Kei gel a vang hi, tuchung gal a vang hi, alhangpi a i kipat gei dan in ka gel in na. Ajeh chu, hiche gal masang hin, Reserve Forest thun kho tampi hi Biren in mi cheng ban lai dia du jong in a phit pin na. Ating le, eviction ho pi pi ho, ho in jong tampi susim anin na, khat ani, atam sim thei in aum tho in. Tuchung gal hi kei gel a vang hi kipan gei. Akipan gei ti vang ka gel a. Ajeh chu min hichan gei a i bol tau a, eihon gal le, ni le thu lou pau chu na. Themkhat vang chu vai gei ve ka tin. Hiche nang gel a hi, ipi ti na gel am kiti le, alhangpi a houin ho chu, phaisung hi na, akisuhsetna ho chu. Gal masang thu vang ka ga ti na. Hiche chu nang ipi ti na gel a? Iti gel am ti chu, i gel jong le, agel jing um lou hi na, thengtah sei dinga chu. Gal hi, hichan um inte ti chu kitahsan na. Ijeh inem itile, phat seh le hin Meitei ho toh akikiboi boi jing in na. Ai neocha cha veng sung hin nang lhang sung jong le akikiboi boi jing in, hinge government in ipi plans and policy anei ham vang chu, like, secret agenda hitan na. Amahon ipi plan nei ham ti chu hoitah in vang akhe poi ahinla, hetthei sun chu, eiho chunga hi, thilse bolna ding, ahilou le, gal bol khum ding ti vang hi, itam, ol cha cha hi ana kipan u ti ding tai, thengtah sei dinga na. Behind the screen a chu ga kiti le. Ijeh inem itile, land encroach abol uvin, eiho chenna jouse eviction lhahsah uvin na. Even phaisung kisan a ta chu bol u. Eimi ho hung expand ding ahet u le, limitation akoi pi u na. Male, gamsung ho jong, especially, asei dinga thinglhang gam jep ho jong, amahon, adei bang uva alut thei lou jeh uva chu, ipi pi act pan khum uvin na. Aban le, forest reserve in, abon in phongdoh uvin. Chuchu, ivet vet le, eiho, thinglhang mi, tia, eiho lang, Kuki ho chenna mun ngen hin na amahon ita, forest land a ta declare bol. Chuchu eiho sentiment tohkhai thengtah sei dinga na. Eiho sentiment tohkhai in, eiho right, ilah pi uvin, i dignity u kisan a suhmang type u ti ding. Hiche a chu mi khat existent, mi khat existent aumna, ahinna, achenna mun khat confiscate ti ding tai. Amaho nop le dam lou a, order ima cham lou a, pura dismantle bol lou na. Kho hin nang, veng hin nang, ipi jong le. Hita bol hi thengtah sei dinga chu human violation tin ka gel in. Ban le, amaho in hinge. Phat seh a vang chu, neocha cha in kikiboi. Ahivanga tu chunga hi, hichan thengtah sei dinga chu galpi ti ding tai na. Eiho dinga chu galpi ti ding tai, ipi tile. Nation chet hilou vang uva chu, state government toh kidou tai ma kium hitan na. Eiho dinga chu, thengtah sei dinga chu. I kithopi ding umlou hin. Adang dang tua Meitei ho, Arambai Tenggol ati ho, Meitei Leepun, aban le tua Surrender UNLF ati ho. Abona state force in thengtah sei dinga chu, obviously. A support u hi na. Weapons and arms, ammunition, even dress, kit, Thil jouse chu amahon a sponsor lou thei, theng tah a sponsor lou thei ding tai. A training ho ipi ho i vet jong le na. Equipment hen lang, ima jouse khu amahon hoitah a, machinery abon a support u, a sponsor lou ti chu hoitah in kimu thei in. Chuche chu hiche a hi ei lunggel a chu theng tah sei dinga chu, politics langa chu ichan a arrangement abol ho vang chu en jong theng tah in akihe dih pon ahinla. I mit a ga mu thei em tile a victimize kihina theng tah phai sunga ana kium ahi jeh chun. A victimize kati nom chu em tile. Third night hiche jan tah a jong chu keiho in jong tamtah thil akisuhset uva, akilah uva hichan geiya chu, adei dei uva tah chu chon u hin na. Theng tah sei dingin sei ding tah atam atam hin ahivang la, i het kham chan a, tah kisei chu chu hin na. Ahile, date 3 ni jan, ahitai, nati tai. Ikhat, church hung kihal pat na chu na. Church jong chu date 3rd May a hung kihal pan hite jan a. Church hung kihal na chu keiho in chung keiho quarter na, in chung chet, LCC, Langol Church, Langol Christian Church. Amasapen, Langol ahung um a pat a eimi ho, mi jouse ana kikhopna masapen chu LCC chu in na. Hiche church chu ana hal u hi. Ameikong hoitah in akimu in a, visible in. Kei jong guhthim in, window a pat in kave uvin. Ahinla, gas hung pohkeh phat na chu meithal kaisap uvin, ka op kit uvin na hita chu. Eyewitness chu kihe theng tah sei dinga chu. Ahile, alhangpi a thu ahung ha bui jou hin, phai sunga um jouse hi sepai ho koma nana jamlut uvin na. Hiche na jamlut masang u chu ni ijat lut nam? Kiti le in mun a na kisel nam? Hiche chu, kisei sao jep na na. Third ni a chu hita chu hung boi hitan, jan a church hung kihal, eimi in ho Langol a hung kisuse tan, Hebron veng a hung, SBI retired manager khat jong na, amin chu kahai tan. Amaho in jong chu hal uvin, agari u, a car jong ni hal hal uvin, chang chu amun tah a hung kijing kan kachen kei jong na. Ka phone a chu kana record doh hin. Sepai camp lut hi, alut masa, alut gei um in na. Date 4 ni jingkah hi mi jousen ahipoi, thil thu hi adih tapoi. Ati phat na hi mi jouse hin mun khat a koiman hiche a kisuto te ti asei deh lou ahivang a chu common sense a chu eimi ho tamna a kipunkhom le phan te kiti a na. Quarter a um sese jong chu mostly 100% vang kati poi. Ol ol a hung um nai, ahivang a date 4 ni a hi mi tamtah hi, atam thei pen a hi kahung uvin veng sunga Hebron veng kiti na. Veng sunga hi, BBC compound, church compound hin kakisuto uvin, hilai chun kaum uvin, nunao chapang, ate khang, abon a hung thei sese kahung uvin nai ti chun kaum khom uvin, aban le, jingkah langa ana pil jep ti ding ham. Khat ana pil jep ho chu, hoilang Churachandpur lang na jon loi um intin, hilang, Kangpokpi lang jon loi, hoilai lai mun hi hai, ana kithehdoh um in na. Ahilou jongle, sepai camp a ana lhailut hi, date 4, jingkah pat a mi lhailut pan tai. Ahivang a chu, kasei bang a chu, ache masa, ache nukha um in na. Hiche masanga chu, hilai pat a chu airport che jong um na. Airport langa kache jong um. Sepai camp a, CRPF camp a um loi, MR camp a che loi, Assam Rifle camp a che loi, hiti chun, amasa hin sepai convoy masang hin amaho private gari a ana che, ana che, ana che uvin na. Ahinla, date 4, 5 ni a pat a vang hi convoy um lou in koima cha ache ngam tapon na. Hita chu, kei vang hi tile, date 4, 5, 6, 7. Ni thum ha, ni li ha ka um den e. In mun a na. In mun tile ta tua, in mun chu thing em tile, eima, ka in mun tah tah ho chu, quarter ho chu hin kidalha, mun khat a chu pilot kibol hen na. Hiche lai mun a kaseina BBC compound mun a chu, ni thum ni li ka um den e kei. Chua hi Assam Rifle na, IGAR sao a, Mantripukhri a khu. Kahung lut bep e. Achuti le, masang jep ma thusim type in jong kana sei na. Achuti up jong kana upload in, a insun pa chu, min chu, sorry, kaga hai in, kita. Ama chu Langol ho mama hin na. Ama seidan chu hile, hiche laiya thusim themkhat kaja, kei ja pa chu hile, amaho inkon chu mi jouse jam jou hin na. Ka insunga kakisel nalai le ti chu. Ating le, hiche Langol chu eimi solid ham ahilou le, themkhat abang bang a he, be neo ham khat a he, Meitei tiang jong. I Langol hi mix up hin na. Amaho chu eimi tamna pen hi kiti thu ahin. Eimi tamna pen hi kiti vanga chu, Meitei sanga chu kidominant tina hi dih pon na. Tua sopipa asei chu hinge, individual ama atu chu ahin na. Ama alhangpi a chu mi jouse chu hiche lai chu, koima kikou jong ahipoi, min ahin hetan na. Hiche lai a akipunkhom in, hilai a pat in sepai camp a mi tin akisol lele e, sepai hon convey ahung poi ve tin na. Chua chu Langol a vang chu tile, amaho chu eimi phai sunga eimi umna dinga chu akitamna pen hi kiti thu ahin na. Meilhei sanga chu kitam momo in tina chu ahi dih kit poi. La chu hiche lai kah chu lekhat ka clarify hin na. Ahile iti in muna na um pet uva na. Kei themkhat video jong kana mu in ti chu ahile, go ho ti ding ham, ipi ham hi lamlen a, hiti hin na peldoh uvin na. Masanga jong cylinder ham pho chu na koi uvin. Hiche chu video chu kana mun. Hiche na bol pet sung u chu, gal kipat jou til til ham ahile, hiti na hung doh kon lang u ham, ipi ti pet ham ateng le, ipi ti pan na la u ham ti dan chu themkhat nei ga seipeh thei dem? Hiche ni chu kei kata, kei sata ang ka um in na. Kei sata ang ka um hiche lai a chu. Meilhei hin tua ka seina Vaiphei Enclave na. Ati, hiche lai chu ahin hal pan u tai. Amasapen a hi Pu Thangso Baite na, ex MP ama in hi ahin hal uve, jingkah langa hi. Jingkah hi tile, like, jingkah hi vang chu, jingkah matah hilou na. Pung 8, 8 to 9 kikah dung hi. Meikhu kitung tan. Ei, hilanga eimi in akihal e, Pa Thangso in akihal pan tai, ahin tiu le. Keiho hi ka umna u veng hi Spring Villa hin ka kipunkhomna u chu na. Kava entrance hi mun khat, mun ni, mun thum um ahin, mun thum chu ka block u ahin na. Ahivanga chu strength hi kilhom. Tulai i volunteer ho ma hi kitam lou na. Am kham kham pasal, aban le upa nao lhang, atehse lang, achapang lang ho chu tile kitong kha lou. Pan thei, pan la thei sisi hin, sa sa ta hin ka kihom jiuvin, army ho jong aumna in na. Ahivang chun na. Ti chu hiche lai, hiche incident tang chu kei jong ka um in ding tah sei ding ana. Songa kisep tua he, ding tah sei ding a. Songa kisep tua, lungset kima kium he. Helmet neilou, helmet kikhu na. Isei le. Helmet kikhu, kei chu helmet ka neilou, bag khat ka pu hin. Bag chu ta kituh jin tin. Chu naote ho, chapang gollhang ho. Chu pachat um in, aha pan tin song. Nu nao chapang ho hi song ka losah jiu he. Ka losah pai la mun mun a ka koi jiu na. Kisep tua pha la songa chu, ta chu. Kisep tua he. Gamla lou he, just arm length tabang he, nai cha cha bou hin na. Just tua kisep tua hiche kah chu, aban a hung lut be thei lou ding a, itai ga kigal mo itan in ahal u na. In ahal u chu aban a hung chal chal u le, aban ban a hung chal chal u le, aboi dia chu samban, mi le pa samban tho na. Ta chu ka sip uva, gopum o dui dui tar chin bikam thing ho hi, kai mat to vin tin, ka sip u, la kisep to la kisep na. Chu sim lou, em tile chu an cross u le, aban mana chu problem hung dia chu. Ta chu abol thei tin ta chu kai khat u. Aban la, hung hat behseh peh uva hi, hiche ka bol sung kisan uva, ka kise tu, ka bol sung kisan uva chu in ahal u hi na. Ai ta kimu. Ahal u chu gas hung poh ke, among kin ji na. Among kin ji, among chu chapang kise ham le, chapang kisan hung jao chu. Kum 11, 12 na. Hung jao chu, naori kichoi u, KPP kichoi u ta na. Hoi ta kimu chu ta na, cha khet chu me. Cha chu, amaho chu tam behseh phet uva chu, hiche chu ibol lou le upai um lou na. Kiting jou lou de. Cha hiche ka bol uvin. Ahung val behseh phet uva hi, mi imit mu uva in ahal phet uva chu, gas cylinder khat hi naote hon ahin dop doh uva na. Ahin dop doh achunga hi, amin chu kahe tapoi mi, hoilai ipi a chu koi cham chu kahe talou na. Khat tho chunga hin, naote khat chapang khat apangin, ti ta chu, kartus a hi. Ka kisei la chang um a um lou khe lou na. Ahivang chu, alternative um lou a chu, hiche kartus adoi in, si he la di kap kani, tin na. Chu ta adoi in. Hiche a chu neo khat resistant um e. Kisei le na, hiche lai to a video shot na namu na chu na. Keiho chu kiboi behseh pachat na me naote ho koi koi ham ana kap man u na. Kiboi behseh, sep to ipi to, ala man ho jong chu witness na phai na. Pa bi ni. Ahile hiche pet a chu songa na kise to tu hi jing ham, ahilou le amaho jong thal kap dih lou, nangho na kap dih lou? Hiche hi na, thal ho kilha masang hi thingtah a sei dingin, thal lha ding teng le ho chu kinei lou hi thingtah, kartus jong chu um lou hi na. Aum lou ti di ahi mai in e. Amaho chu an kichoi mai thei u ahivangin la, imit tah chu kakimu lou phet chun akidipit thei poi na. Cha chu hinge means of, like, confrontation chu song chu hinge. Song a chu kisep tua na. A strength ma chu amaho chu tam kitha tah mai. Keiho chu tile entrance thum um ji chun chung langa loi, ning langa loi mun thum a chu. Ta chu akipan strength chu akilhom in na. Bare hand ti ta e. A weapons akinei chun chu song toh protection a safeguard na chu helmet. Cha chu, ta chu kipang. Kasei khel lou le hiche ni hi, kei tang kajao hin, kei nilhah lang gei a kaum hin na. Aban le, a date hi 4, 5. 5 hilou le 6 ni hi. A date cha chu kahe tan na. 5 hilou le 6 e, chi chu. Tua video short clip namu na sunga kisei tua na. 5 hilou le 6 khat pen pen vang hi. Viewer hon, a date chu kasei khel le correction bol uvin nang anoiya comment a. Ahile, hiche nakiboi niu chu achom kikoi kit le na. Date 4 or 5 ahi vang chun hechen tapon na. Ahile, hiche boi nia chu, ainge, apet a chu, iti sei da lunggel um thei lou de na, lunggel um thei lou tile, lang boi, lang boi ti, ei jong, i umna mun na chu ta chu kium hi na. Jong nangma gel a hi, nangma ga hisap ma hi, lhangpi a, hiche nia mi pasal na apang jat chu, jat ho na hi ti. Hiche nia chu na. Apang jat hi, koima chu na pet ta chu ga kisim man lou hi ana. Hi jong le exact tak vang chu hi lou ta hi jong. Kat approximate a hi, lai a hi, hiche nia, ta song kisei tua, gas cylinder a kikoi a, hi khat nia hi, mi hi, akitam poi thing ta asei dinga, amaho strength tu te dinga chu 20, akival bep le hinte. 20 val bep. Chong chu kilhing lou mai thei. Hinalai hi. Ei mite vang hi jat kisei vang a, i lungchang va hin oi boi na. Ei chu, amaho jat dang ga kisei le. Amaho chu, eiho jat chu hi hen lang, eiho chu amaho jat hi le, pang lou ding na. Ei vang, eiho chu, i lungchang jeh ham, Pathen nei umpi jeh ham kipang hi na. Chia a kisei, a khat ga ket kit le. Hiche, nilhah lang jep ma hi, a khat, nilhah lang jep ma hi army ho hung man na. Army ho hung man, amaho um pet kisan a jong chu in ahal lou chu. Chia chu, amaho um kisan pet na in ahal jeh uva chu, a captain pa koma chu kei Satan kisei, ka kisei phat na hin, kei Satan kisei. Sir, nangho Palestine Defense Army nangho um pet kisan a, hita chu thil abol thei u le na. Nam lou pet uva ichan a chat ding ho chu, can you imagine? Na. Ijeh inem itile, nangho na um chan kisan uva hita hi violation na. Rebels abol thei u le, veuvin. Indian Army chu keihon, hoitah highly respected kanei u hin ahinla, ven. Na. Meitei Lup ho khun. Ichan a namu ni mu ham. Nangho present na um kisan uva adei dei abol thei lou chun. Indian Army chu zero ahi tia agel u ahi chu chu. Na mentality u toh kha lam na. The dignity u toh kha lam. Kasei chu theng ta na. Army ke kha captain pa a chu. Kasei ti le. Hinge, hinge, hinge. Don't worry, we will stop ati chu. Ahivang, amaho um kisan a chu adei dei abol chu. Chuni chun, hiche pet a chu army ho hung man hile. Chapo naote ho chun. Nokhum ding ati chu. Thi le thi man le man. Ati u na. Nokhum ding. Samban tho ka khang chu. Chok khum ding nokhum ding kati le. Amaho in army ho imacha agel lou vang chu keiho chu army ho in ahipoi. Kham uvin, like hold on na. Kitim uvin ati a chu amaho with sense of respect. Jana neitah Indian Army hi, ahi uva chu. Jana neitah asei u chu kangai uva. Amahon ei stop uva. Meilhei ho chu langa chu adei dei abol u chu. Ahivang, lai chu ipi pinpoint kabol nom ham kiti le. Eiho chu akimitmo a, akilhahsam a, strength kilhom vanga chu Indian Army hon thu khat asei pa chu we follow it. Na, vang amaho chun, a break lou chu, adei dei a amaho chu. Hiti chu amaho khat, a character u chu na. Akisinsa achon dan, ameu sem ho vang hi, dei vang chu umlou, dei um a khat a vang kisa doh lou na. Ahile, hinge apet jong chun, tam hih jong le chun, army chu ana um nan tin na, amun a chu, phai mun a, achi bel a to chu. Alhangpi a, tini tam vang kihet chin tapon. Center a pat a army tampi hung in na. Hichu chu Imphal Airport a hi akinga uvin. Hichu keiho jong lai, Wakan area a kaum lai hin na. Ahung kikai chu kavet vet jeng u hin. Hichu chu Langol lang gei chu hung lut pam ale ipi ti lam ho. Hiche chet chu ipi, hiche chu ho chung ham kei le, kahet ta hi ba na, ahivang a. Langol a hoitah a, ahung boi a pat a, evacuate, ahung boi a pat a, ikhat, Assam Rifle gei, ithahdoh gei uva, um ho vang chu le Sikh Regiment ho na. Amaho chu, ikhat, Leimakhong a pat a hung u hin na, Sikh Regiment ho hin. Amaho chu tile consistent. Day and night, um den uva, fooding ho, an ho ahung thahpi jiu a na, army camp a pat a, hita jong thahpi jiu a, ami chu kah kah le kikhel chen ahi vang in la. A commander pau ti chu lieutenant ham kihe pon, ipi chan ham ama commander pau chu tile, phat chin a um jin na, a captain pau toh. Adang chu kah kah le kikhel jin. Hoitah a consistent a i umpi vang chu tile Sikh Regiment ho hin na. Sun la adung kah kah le chun, Gorkha Regiment ho ahung jin, Assam Rifle ho ahung jin na. Ahivang, um den, hiche lai chan a um den vang chu, keiho i umpi vang chu itile, safeguard ibol chu le Sikh Regiment ho ahi na. Ahile hiche nahung doh masang uva, hiche napan sung uva chu, iti sei dam, tijat um pen ti ta tin na. Tijat um pen le hah nasah pen dinmun chu iti ham, natoh pen chu themkhat neiga seipeh thei diu. Sei ding a chu, hah pen ti chu restless ahitai na. Sei ding a chu restless ahitai. Ki imu suhsah kimu talou, an nehna suhsah um talou. Sepai um vang a chu thengtah a sei ding a ilung tu timon behseh lou na. Thengtah physical tah a chu hita chu, like, confrontation chu aum be tapon ahinla, akikinga kimatha na. Iam tile, rumors icham ji chu gal lang len na. Commando ho hung jiuvin, anunga Arambai Tenggol ti ho hung ji atiu. Commando ho sepai kimu popo akikinga kimatha. Ahivang chu means dang umlou. Thil jong kinei dih lou. Na. Ima kinei dih lou. Restless pa chu he, like, haunting kinei na, tormented ki chu. Ilunggel a restless mind kinei pa chu hah pen ti ding he thengtah sei ding. Ahile, hiche chu hah nasah pen ahitan na. Na thilto sung uva, na kibui sung ti ta na, hiche sunga, iti sei da ha. Tijat um pen natoh pen chu, neiga sei. Tijat um pen, tua hi sei le nuijat na um in na. Date 4 nia kisei le. Date 4 nia sepai camp kajot uva hi, hung kile lang uva hi, kiche thei talou. Tua, Lamphel a, electoral office a khu, hilai koma khu itinu ta na. Kiche thei talou. Ka kinung leu. Ka kinung leu le, inlang direct a isol kit talou. Mun khat na game village toh Lamphel kikah khu stranded. Ihen den uva. Hilai a ihen den uvin, hiche chun, mi jouse ikumsah uvin na. Amahon sei chu. Moreh langa pat a hung doh ho, safety tah a hung doh lou le, nangho kalha lou diu ahi, itiuvin na. Hichun, amaho hung doh phat le kalha diu ahi, itiuvin. Hichun, la chun, iti chu iumsah den uvin, akinim, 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 kinim, nim in, commando tamtah hung in ahinla, imacha bol thei poi na. Kisei, kisei le, a commando chu Meitei mama hi chun. Ima ka abol thei poi ti chun, detain me achai chai nai. Noi, nasa gari toh kumdoh ho tin, ikumsah uvin na. Pachai ching lou tho tin, thil ho ilah doh sah uva, abana hi. Gari thana mo, noi khong de chalo, tia, keiho isol u ta chu. Isol uvin. Chikikah chu, chimasanga hi, kei kalung na be, kalung na tan in tin, commando ho toh, tun kisei le Arambai Tenggol ho ti ri tai na. Cha chu well uniform hilou lai u he. Civil a ta jaka amu toh, hoi tin uniform nei ta. Arambai ho toh, commando chu kijot le le, anui lah lah uvin na. Hichun, kei hin ka thangtom tin phone kalah doh a, fearless tah chu video kabol e. Video kabol le, tichun, police hon na, hung approach uvin. Gari a pat in eikai lha uvin na. Kei kituh cha khen na. Ka phone, so, nang ka ginong video na mi do tin tin. Ai, video man na man te sum phone pai bana ka tin tin le. Amaho chun, ahet dan u he, nang video na me, nang phone tu pi ro. Atin, ka phone chu ka pi pu le se sit dia chu, ka pi lou ka kichupi na. Gari a pat in eikai lha go do. Kana, hiche chu, apet, tua hi sei le nuijat man kei ka ti chu tho nai thengtah sei ding ana. Hiche lai chu, keima individual tah a ka tona, tijat na neo khat nang hin chu, like, mentally restless hina chungchon a, hiche lai ken personal tah a ka tona. Ka u te hon nang iphoh uvin, hibang boi lai te ibola video coverage bol ham ati na. Hiche lai chu keima personal tah a ka tona. Kisei le carelessness, mitmo ji ti tai na. Keima hiche lai chu neo khat. Keima ka himo na khat. Ka tona neo khat, strategy ka tona khat he. Langkhat a sei chu, langkhat a sei a le, chu, henge, themkhat chu scary nai na. Hijongle, thil hi, um he. thil kibol hi engkhan mana kibol um in na. Teng le thanop jeh a kibol um in na. Teng le lunghan husa a kibol jong um in na. Thil hi jat jat hin. Chu chu na bol ngam pa chu kin vang appreciate kan thing ta kei chun na. Like, bol ta ka bol em tile. Am chan chu ka mit te na. Sepai ho to public Arambai ho ti ta chu tun, henge ka sei khel lou le Arambai ho ti ta chu. Mola kichoi ba, pa lai le, like, peace loving community hi le, sepai hon amo chu kham de, strength hal chu khel chu la, mi nga mi gup to ka, sepai to kilhon le le ba na. La chu i sor thei u chu la, gari, lampi ho su thing ba, chalo, chalo, ta i sor thei u chu la, i kum sa ba, sepai nang i vet ge ga ba na. Cha am chan chu ka chang tha in din, a so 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 tan de ka tin din. Future, khonung le, hichi nia hi ti kitoh a sepai ho um chan chi hi ti chu witness na dinga chu kana bol le, like, red handed ti dam na. Ina mat kha i va chu, hinge, a pe pe nin ka delete nin, ka phone chu mang hi la vang um a um na lai de. Delete vang khu delete bin a khun um jin na. A khu, thing ta si na nga chu, kei jong chu ka bol mong mong he. Atu, ka tu jong chu ka he nai na, ka bol khel le, ka van la diu a su sin ka he nai vang. Ka kap mong mong he. Guhthim a ka kap poi window a ta he. Ka khut ka koi doh a ka kap. Cha sa man hoi ta kimu le na. Ting de sam kijong mat ti dam na. Sepai ho chu. Amo to peace ta ga am khom na kihoi ta torment harass i bol pau chu na. Hichi capture na na chu khonung le ga vet ding a hiti kha ti he. Thil na kitoh dan ti na ka bol le. Fu jap lou ti dam na. Ei mat kha ve chu chu. Mi chu na mi ni a gel le. Chu chu ap hinge tua na sei bang a na. Tua hi sei a le, hinge lang khat a chu nuijat jong um e. Ating le, houlim nopna the tabang a kisei a chu ma ti lou he. Hinge a pet a ding a vang chu i gel a hi le, koima pon mo bol ngam lou de. Hi chu gal ahi tan na. I gal a chu thi le hin bou ahi na. Hichi condition a nom pet a na bol ngam vang chu. Ai president na. Ahile aban a chal kit hitin, hichi khat kei vang hin, hichi lamkai chu ka ha he pon, hichi lai chu net jong um tapon na. Keiho kholang ding sa chu, network tower kisan hi in tha pi o. Ai, mi ta keiho kisan um thei lou phat a, imacha na kihe tapon. Hichi phai spy camp sunga mi nok mu chu khat vei hung a na hung doh hai. Ole, a vel vel ti di tam. Khat vei hung a themkhat khat na hung doh hai ti ni ka lhom. Mun jouse vang chu kahe tapon na. Em tile. Spy camp a hi mi mun chom chom a, MR camp a um loi, 7 MR a um loi, 7 MR chu um loi. 7 MR a um loi, Assam Rifle camp a um loi, CRPF camp a. Tai mun chu tai scatter kivin na. Keiho umna chu, khatvei poi in ahung kipodoh poi. Like rotation na, tunia, hichi lang ho achi le. Kahet khel lou le, em tile, exact kasei thei lou ni hi kei jong hi, Assam Rifle camp a kachi hi, after kasei banga chu 3, 4 days jo a kalut hin na. Date 4 nia chi jong um ta hi lai mun chu na. Kei chu 7 ham, 6 ham 7 ham kachi be hin. Asei dan a chu naote khat jong um in, amaho first convoy hi ti na, Churachandpur lang. Churachandpur lang lou cha chu Kangpokpi lang. Amaho chu first convoy tin, ahung tha uvin, chiwa chu keiho kahi uvin. Chi chu ani kho kibang ham. Ajing hi lai kilou in kahet khel lou le. Amaho lai firing tabang neo khat um e na. Atiu sek mai la dom khat na chi chu, hicha chun kajao pon. Kasei noh be bu na hin la, ahet dinga chu khatvei po a vang hung podoh pouve. Tahi, rotation na, aban ban a. Chuvang a, keiho hung ni vang chu thingtah a sei dinga, camp a, Assam Rifle a camp a um sisi, like, abon a hung podoh niu he. Hiche masanga vang chu, hakhat na chi tan na, ahivang in la. Complete a hung podoh niu chu, keiho, kei kahung jao ni chu ahi. Langa pat a, KSO lamkaina, Inpi ho lamkaina a, bus o, Tata o, gari na, gari kisem man le, 100 beh nai la min te. Chu abon a um sisi chu like 3, 4000 tabang kihivin na. Chu abon a, hung po thei u hiche ni chu. Khatvei po a hung po lou tina ahitai na. Sei thei lou. Achu tile amasa ho chu, spy gari a napo ho chu hung hi di dan ahitai na le. Hi, convoy a na. Army hon convoy a po. Like, sila bol uva min amu na lou ding a na. Ahile, hiche ni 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 thum sung ho ham ahi na. Hiche nu, Na pan sung uva tu minu, nunao chapang ho hi sepai ho koma um ham, ahilou le in a um ham? Sepai ho koma um hilou in, sepai ho hi keiho koma um. Hita lai kah chu na difference chu. Keiho sepai koma ka ga um hilou in, sepai ho hi keiho koma hung um ti di tai. Safeguarding na. Like, aboi boi na. Hiche langa aboi a tile ga lhai u, hilanga aboi a tile ga lhai u tile direction chu chom chom hi chu na. Keiho hi compact thena, hin chu ka sei banga chu BBC compound na. Sunga hi ka um u. Hoitah fortified kibol le thingtah a sei nga chu. Che, hoitah boundary chia gate, thi gate na. Sangtah khat ka nei uvin. Hiche a chu, hiche sunga chu um u hi. Nunao chapang ho sese na, abona. Keiho chu aning la la, like, aphat ding joi a, ti da. Volunteerize ti da na. Ele hiche sunga chu henge. Pasal hina jal chun hijongle, mihem hi, mihem khat hina chun kichat akihe in na. Hiche pera chu nangho gel dinga chu vel a muntin chu Meitei in a um ahi na, lai, hilai Langol chu. Nangho gel a chu kihingdoh nante, ahilou le, iti sei da, kisohta nante, kipotdoh thei nante ti ho tabang, ahilou le, ipi ti nalung, nakichat kom um kha, hiche, ni, Like, broadly speaking na. Kilesahna hi vang ahipon. Thingtah vang chu, gal chu, whether you die or, iti sei da, whether you kill or you being killed, ti khat na. Nang natha lou le, min natha di. Na, do or die tabang ta. Thingtah sei dinga chu, honestly, jou sei lou hel dinga chu kakicha nai sai. Ipi ti le, ei seh seh kilou hin na. Henge thingtah, ei seh seh kium dana, Meitei la, khat le vang chun lungneo thei hin. A chu, thingtah, ama bou chu, ei sanga chu. Ei sopi u nao. Hilanga um ho na. Mun choma um ho, phai sunga um lou ho, lungkham e. Thingtah sei na. Ei chu actual situation a, amun tah, on the spot a kium ahi chun, a climax dan chu akihe in na. Ahivanga, ei sanga lungkham chu, i sopi u nao mun choma um ho na. Phat chin, phone an bon na phat na mi ti khat ti ham. Kei di di chu ken ko te ho kan sol jou a hi, ni khat ni ni lang ka um den chu. Ta chu ka win. Kei chu i dalha u le, athi ding dan a, aki sacrifice dan a hi gel ham. Phat chin in phone, in phone, in phone, phone, ye na. Thingtah sei dingin, pasal kicha la, pasal la ta chapa kicha la na. Ibola la chu, Meitei ho khona chu mo thi ding a chu kigel hi, thingtah sei dingin, kagel hi. Tiat ma chu um thona na hi vangin la, mo thi jing ding chu akigel poi. Thingtah sei dingin na. Tijat vang chu, na tijat ji tho in. A um jin a e. Kichat vang na kichat. Ahivanga, koima khat in katahsan in kagingcha hi ti dan a, na. Thingtah chu hiti lom lom a chu, um dinga chu kigel lou hi, thingtah. Ele, hiche bui sunga chu langkhat ga kisei le, mihem ani a chu neh le chah lou thei lou hin na. Bu ho hi in a naneh uvem le ipi ti na kimanchah uvem, ni thum sunga? Chulai kah chu it's very interesting hin na. Date 4 ni a pat a hi, 4 ni jingkah pat a hi, ajam thei lou, hung jam doh, ajam man lou. Sepai camp chia galut thei lou, hung kile a gari hal ha, kihal ha pi a, hilai compound a um den ho dinga chu arrangement tin kibol tam tile. Kivaipo ipi ti aman lamkai in tin, aman bol in tin, hichin ti um thei talou na, mi jouse pura ling lau jeng. Cha hi, pate khat, Pa Mangcha kitin, Singlung New Lamlen a khat art song khat nei pa khun na. Ama lamkaina khun iti hin thil an hei toh le le in. Neh le chah chu hinge, thingtah sei dan gal le tol hi hong le, mihem chu neh lou chah lou a ki um thei lou hin na. Neh le chah chungchang a chu, compound a, in a kine lou tai, thim dala chu ki um khom tua sei dan a refugee, relief camp na. Relief camp a um ho bang a hi, mun khat a hi, pulam a ding a hi, chi houin mun a chu. Mi houin a chu mi khotsim anchang ipi pi, ipi pi a ding ti um khu la na. Chu a khu anchang um mo si chu ka la doh uvin. Good Friday jou ahi chun, Good Friday dunga, tham, camp a ipi a man dinga thil ana kichoh a val hong na. Tamtah um hin cha chu. Chu chu ka hon uvin, anchang ipi pi ka hon uvin na. Unu nao chapang chu tin a kine sa in na. Ti chun kine sa in, ama chu limited ta chu, mi 10, mi 20 hilou a, mi aja lang hi pe na chu na. Cha chu khatvei kine le mi bel chu ka kihon hin. Cha chu, ni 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 thum jou a hi an neh chung shortage tai na. Kei a hi, In in a chu veng sunga kidalha mi ahung jamdoh, ahung jam masa ti ding ta. Ahung jam masa ti le amel chin. Ahung doh masa ho in in a chu phone kibol a ti la chu, "Oh, hepa henu, ahilou le, hiti khati, in kana jep hong ve, neh le chah kana la ve," kiti chu, ta chu kiphone a na. Ahilou le, akiphone thei lou hong chu, chabi ho kipeh sia, kilutna, anchang kiladoh a, neh ding fridge sunga, ameo se kiladoh, kilalutna hilai mun a chu, la kitha a, gas hong kila a, na. La thei thei chu, abon a eiming sisia chu, kichom khom a ta chu, akim sunga chu, survive ding a chu. Koima kidong sese talou, doh thei thei kidoh vang a chu, doh thei lou chu, abon a dukan thil, imeo se ta chu, veng veng a ta hi pasal ho na. Mi ni mi thum ta hi kilut jia, neh le chah chu hin kiladoh a, lai, akiumna mun a chu, kikoi khom a la chu. Common mess ti ding ta, chuta chu kine ta chu kium sung chu. Anopna khat jong um ding ahi na. Nge a hah peh te jong le. Ahile, thu khat kana ja kiti le. Hiche security sepai ho um sung jing a jong hin, Meitei ho hi, eimi ho, eiho in a hin alut jiuvin, thil akilah jiuvin na. Thil chu akilah doh jiuvin, ahinla sepai ho chun imacha sei ji pouve, ati uvin na. Ajeh chu, amaho gel a hi, eiho, iti sei da, imel u pa hi, akikhetna umpoi ti uvin amaho hi. Na mel u akikhetna umpoi, ajeh chu, eiho mong, eiho thil kilah dan uva, ana gel jiu ahi ti hi, kana ja jam, hiche hi, ajou hai ta hai ole, themkhat ni ga. Hiche chu, hiche incident chu eimi veng tam ahin na. Veng chu New Lamleng Khosai veng cheh kona hung, khat Haokip veng, EPP New Lamleng street a um ahin. Aban le hilanga, New Mantripukhri langa, Koirengei mun chom chom. Hiche incident chu hoilai chet vang kei jong culprit khat kanei thei pon na. Langol a vang chu tile thingtah seina koima in kile pha ngam umlou tabang ahitai em tile. Mostly quarter a um ho sese chu hung kihung suh a na. Hitilai chu compact a kium ahi tin, a in gale pha ding chu koima in agel be lou, hema ken ma ka phai khat ve na. Ka phai, ka u toh, kei khat ve ka phai in. Ahile thingtah sei dinga, thil looting abol ho chu mun chom in tin na. Akilah vang chu kilah ve, Langol a kilah ve ni vang la. Tua na sei chet sepai hon amu uvin ti vang chu Langol incident ahi ding vang chu ka sei khel lou le. Chet pon di jiem tile, koima ka kilut ngam talou hin la na. Sepai hon jong chun, amaho chun asei ve. No, safety na hi pau chu priority ahin na. Thil le lou chu gel khoh tai na tin sei chu sei na vin. Hiche chet tua, tilou ka kilah doh uva, sepai toh ki confront na uva, amaho ahe ti, hiche lai kisei vang chu, Langol chet chu hi pon di tin ka gel e. Okay. Ahile, phai sunga hin, eiho, athangpin veng hi tam nei tho hin na. Khongsai veng hin, Langol hin, New Lamlen ho hin na. Hiche ho lah hi, hoiche pen hi hung kihal masa pen? Akihal masa pen hi na. Veng kihal masa pen hi, kei nung lai tah chu, kisei le kisei khel in tin na. Ka hetchet hi in, ahivang a, akihal bol vang chu, Khongsai veng chu. Khongsai veng vang chu thingtah sei dinga, like, iti sei ham. Ahal tu mi go he. Adang, Langol chu thingtah sei na, akium gen a kihal he, kihal lou kiti le tua veng, keiho ka umnau veng sung chu na. Lai ka chu khe, langa ka sei chu la ka sei, Pa Thangsoi in ho toh, langa Vaiphei conclave, enclave ham conclave ham ka ai ka. Hiche lai hung kihal ho chu ihin. Hei khat lai chet ho vang chu, compact a ka umnau ho vang chu, keiho um gen a hung hal doh hi lai vin na. Tua, akihal halna pen toh ka sei dinga chu, Khongsai veng chu hi nge. Lai vang chu tile, hal kita hal lou he. Hal kiti momo kihal na. Hal momo hal lou he. Hiche thamasa tam hiche ho dang chun khat ve video clip ka mun na. Gim a gim nei tho. Ahile, hiche na hung potdoh jou u hen lang, ahilou le hiche na hung potdoh masang vang chun hiche Langol a lhangpi a in tamjo vang chu kihal poi ti na. Ahile tua hi nang Langol a nangho in hi kihal tam ole ipi ti tam? Langol a keiho chu tile quarter a ka um hin. Quarter a ka um hin ahinla, 3rd May jan a hi, ka pute langa hi ka kikhin peh u hin a, keiho in chu, kisei le quarter number 1 ahin na, C1 ahin, lampang chakhet. Ka u in dukan abol hin, grocery shop abol hin na. Ka dukan hong chu fridge sunga jep sit u, chi jan mama chu, atam neo akilah u na, alu akisan na hal u. Ta chu, thilou chu asuhset u, jingkah ka kitho chu, pite puten khogem atiu na. Chu khu bang jeng he, drawer hong vet le imacha um talou, thilou se glass hong na pek u na, ta chu, thilou se atam neo akilah doh uva. Keiho in vang chu tile, quarter hi a chu, quarter chu government residence hi chun hal pouvin na. Ahal ong khat le ni me, akihung doh jo a, ahivanga, hiche jan, eihet chan a vang chu government quarter ho chu, kitong khalou na. Kihal poi. Kapute in chung lama kihal e. Kapute ho in khat na. Ama chu KSO Imphal Block a president na hin, ama chu identification le hi mai thei. Ahal uvin ahinla, short circuit hin na, ipi pi ati uvin ahinla, chu excuse jong hin tin. Government quarter ho chu thingtah ko hal lou ding dom hin na. Ahal lou ti de he. Ahile, aban ana chal kit hitin na. Hiche nahung doh, nahung potdoh chung uva hi, nangma thil personal a hen lang ipi hijongle na, ipi pi nang kipodoh na? Kisei ma le, Eden suna hung kihung doh ta. Ipi podoh na ti ham. Ei jong kidalha di chu de he. Iman kipodoh poi keiho di chu thei tah sei dingin na. Iman kipodoh poi. Mi, ka gari jong kihal ahi tan na. Mi amaho private gari a hung doh ho chun at least blanket khat hi an kipodoh chu na. Keiho chu kikoi jep le kiusa a kihung lhai doh. Ma umlou hi tin ta sa. Ma kan kipo hi. Ahile, hiche nahung doh ni uva, lampi ti ta te na. Phai le, hiche gamgi phai nan, Kangpokpi langa nahung hin, gamgi phai nan phah kah uva, nalunggel pa chu, gari natoh peh uva chu, iti sei da, lunggel chu, ipi ti nanei tho? Aum e, lunggel hi na. Stage ni, stage thum ni ga kiom le. Kahung puidoh diu ahi ati hi akija tan na, nanga lamkai hon. Chua hi, ka u jong hin sei in. Kigouvin, tuni le, Kangpokpi lang ho sese abon a hi complete ihung podoh diu tai ti e, atin tin chua hi, ka u a hi, kiconfirm lou ham tau katin tin chua hi. Ipi pi le, ni khat a ga dong e tin na. Langa KSO lamkai. Inpi ham KSO lamkai hi chu ham kahe. Ka Thangmilen na, ama ho a phone le. Inge kahung tauve tu hin Motbung kan pha tauve ti le. Chua chu, vai, kithanom ta chu na. O, tua hi homeland. Tia, kijot tai ti khat hi kithanom ta. Ema, ahung lhung gei ma chu kitahsan lou na am ti le, nisih le. Hung pui diu ahi, khulanga che ding ahi, ati ti ngou le. Ai khat, ahung pui tah tah chu, aum kha lou jeh a chu na. Asei vang chu kitahsan be lou vang. Kahung tauvin, hiche lai kan pha tauve ti an sei vang chu mi kigo pan tan na. Kigo in mic an sam uvin. Churachandpur langa che ding ho, an ti uvin na. Moreh langa che ding ho, an ti uvin. Kangpokpi langa che ding ho ta chu an hop khen uvin na. Chua chu Kangpokpi langa che ding ho chu tin. Ka kigo uvin kiti le, kigo kiti le, thil tamtah kilou in na. Kigo ga ti le, kigo jong ti ding ahi tapon, athil umlou tan, ka ngau ti ding tai na. Thil um nei chu kile, ka thil ka kigo uvin ti te, ka ngau uvin, chuchun gari ahung lut in, ahung lut lut hin, anom jep e na. Gari hung kitou doh tan, lamka ma, lamka a kigel chu ipi ham ti le. Hoilai tah chun na. Hoilai tah chun chunglang a pan in Pheitingkai area ho la. Dung chu Langol Reserve Forest sao tah ang kison in na. Hoilang a pan in meithal an mo kap deu vem na. Sepai convoy chu um na chu. Ahivang chu certainty ma cha um lou na. In mo kap jong le sepai chun mo kap dem ko kap lom ti kihel lou ahivang chu. I lunggel dan chu lamka dunga chun hoilai a suicide bomber an um in. Lampi dunga na. IED ho an um in. Hung pohkeh dem tia chu. Kiging dir da chu. Kiging, kiging, ging jeng na. Hello, thei lou, hana. Ahivang a, the most thrilling moment ti ta na. Heart touching moment vang chu. Gamgi pa an kilhun lhun a na. Gamgi pa an kilhun lhun a, like, so emotional, welcoming home type ti ta na. Play card na, "Welcome home, brothers, you are safe," ti ta bang na. "This is our land. You're being safe," ti ta bang na. "Welcome to our motherland or Kukiland," ti ta bang na. Play card na hung kimu imu chu. We almost weep. Akap jong um chu theng ta sei ta na. Akap jong ti chu emotional feeling khat kinei ta chu um te. Hilai an kiphah le, jam, ka hing tai, ti na. Like, 4, 5 days struggle hin kibol chu thi, mi jousen athi dinga, mi imo gel lou ta chu phailang am ho chu na. Athi dinga pana chu redemption ti na. Hung kihung doh ahi a chu. Hilai gamgi pa in pha pha min welcoming home ti ta chu. Tamtah mi lam dinga ding chu. Sport lai a, i ka lhai lut le, neh thei ipi ding, tui ipi ding, ti ta ma ho na. Ana kigol uva play card na, "Welcome home," na. "You're being safe," na. "Welcome to our home." No more tension na. Rest. Tia toh, akimu chu thengtah sei dinga chu, like, emotional feeling kinei chu. Like, akap jong um chu thengtah sei dinga na. Kamit tah kamu chu, akap jong um chu. Pasal ahi vanga alhidoh jong um chu. Kei jong kaki control chu. Pasal kahi vanga na. Kaki control chu. Kana thei lom lom chu thengtah sei dinga. Like, stage athum in kan seina chu. Ahung na va kanga va khat. Gari kahung todoh na lung kichat na khat. Boundary kan pha pha va. Na. Greeting, welcoming. Thu kisei lou vanga play kana kimu thil ho chun na. Ichan geiya mi relief ape am na. Hichu thengtah sei lou la ai kini sanga chu. Ichan ka relief ipi. Like, ka emotional feeling chu galjam lou het lou de, thengtah sei da. Hilang langa, u le nao ho, um ho chun, hahsatna dang toh jong le. Hiche lai boundary hin kikhel peh ta emotional feeling. Hiche stage of change kinei pa vang chu. Mi se nei lou de na. Pala parang doh chun kinei thengtah sei da. Achi dinmun pet tah vang chu, iti sei da, thina kon kihing doh tai ti tabang khat ahi na. Tin le, nupi ho kisei sa le, nao nei lha kabang e ti tabang ti na. Ahile, hiche nahung lhun lhun a chu, nang vang tu vang chun kaki control e nati na. Nalhi vang lou lou. Atheng sela sei na. Gasei le pasal mo toh kilou in na. Henge thengtah sei dinga, I weep. Na. Tears rolls. Akilhi lou nge thengtah sei dinga chu. Pasal kihi vanga chu lungthim kinei chu la na. Pasal chu kap thei lou ma. Pasal chu lunghang thei lou ma na. Yo numei seh seh lungneo, lungneo ti vang chu. Hiche lai tah chu koima lunglen lou pi chu. Mi jouse lungneo chu. A chu thengtah sei dinga, I weep. Alhi doh e. Imu ho chu kisei sa le, nang nasan te le ti mai thei. Koima kap lou um poi. Alhi lou lou um ponte. Numei ho ti ti chu kap lha jong um e thengtah sei dinga na. Pasal chu ki manly sa ahi vanga sung langa pa chun. Ta hi ignite abol in tin. Ilhi lou chu. Thengtah sei dinga. Kei hi jeng jong lang kaki control lou lou. Kalhi lou chu hoi ta lou, ga kisei le mel se na. Kalhi hoi ta lou chu. Hiche bana chu step khat experience kanei ahi vang chu ga ki highlight da tan tin. Ka weep chu. Lai naote khat nang, as, ipi pasal hi bala na thi som ti, jong sei chu, ahi vanga chu. Koima lai a na, emotional control chu di chu na. Ale, tu ta di dinmun vang hi, kum khat lang ahung hi tan na, gal u hi. Malam a vang hi, i hung ti vang chu kihe pon. Jong le, malam a hi, tu vang hi election kon hi, chun imacha vang hi, ima um thei pon. Election ho vang hung kichai teng le, tampi a mi ginmo vang hi le, election hung kichai teng le, hin kitha pat ding ti tabang hi agel in na. Ateng le, WhatsApp nan lang ipi jong le, imu diu hin. Meitei te tulai hi training ha bol lai tau hin na. Eng eihon chun ibol na ve, jong le. Amaho hi guhthim in secret tulai hi, amaho social media kiha suhthang pa hi kikham ta in na. Jong le chun alou thei da khat le ni hung lik tete jin. Hiche mabana hi gal hi hung thip tan teni tiam ahilou le ipi ti lampang a hung um te tia nang lunggel ane. Chulai lunggel chu, individual opinion chu kisei le kisei khel din thengtah sei ding ana. Em tile, nam lamkai jong kipon, CSO a, part la jong kipon, ban le. Hichu deciding factor chu thengtah sei ding a, jam tah CoTU ho min, ITLF ho min, i nam lamkai ho min, i politician ho min na. Hiche lai vang chu thengtah sei ding a, silent mai nge ka predict thei hi na. Gal vang chu kimo chai lou de ahin la. Iti hung kipat a, iti hung kithah pat a, iti process chi ding ham vang chu kei jong, ka sei thei pon na. Ahin la, mo thip tan ti ti vang chu green signal imacha vang um hi. Kimo chai di vang hi tahsan um lou hi na. Em tile pana bon kipan ngal hin na. Thengtah sei na, mo chai di chu pamai. Volunteer ho kidong jong le, hoi nom pon te, thengtah sei ding a. Hita kichai mai mai ding a hi chan hi suffer um ti diu hi te. Aji chu tua hi gal hi ta kimo chai le eiho iman val lou hi ta na. Iman val diu. Nge gal a chu, gal a chu keiho, amaho thi ding, keiho, eiho, thi lou diu hi tina chu hi, ahi pon na. Amaho thi ding, eiho thi ding achai na. Khat chun gal jona bou nei ding na. Jong le, i jo chan pang jing hi tin na. Tuni, chomcha kihoulimna hon chu hichan chun ani hi sau tin pi le. Phat mantam tah te hon pi jen, velin kipa thu seivin. Muntina um ka nam mipi te ho jouse umna cheh uvin, taona toh thoh in, i jo chan in pan la jing u hitin, gal jona pon lap, i lop nikho gal dot jing pumin, taona toh thoh in hinkho mang jing u hite ti chu. Achaina kahin seidoh nom hintin, i umna cheh uva damsel sel ute.